Шишкинскай петроглифтерден тугуй. Та сочостарга арас кыллар, мифическай харамайдар, аян, сари, похоттар онна брахниктар тустарынан оюлары аттылар. Бу неолит кем сагана оңоһуллубут оюлартан турар археологический памятник болар. Вон тыһынча сыл аннара түгөрөң холлубут урухуйтары былыргы жон суруйбут ысымы суруктарын курдук саналы касап. Сахабыт сирин Өлөөнө Очуостары национальный паркыта Өлөөнө өрүскүтүтүнан тайыр. Уһуна 200 үрбе километр. Үрдүк Очуостарга эти сирдерге олохсуйбут былыргы жон олохторун туһунан кепсир тыһынчынан петроглифтары булбуттар. Манна жон серге, онна кыл сөл, таяк урухуйдара бааллар. Олор бу сирге олора сылжыбыт жон булдунан жарыгырбыттарын кепсир. Бу кем урухуйдарыттан биирдэстерэ аттаах киһи. Бу урухуй Саха Республикатын гербетигер 1992 сыллаакка уларыйыта соох киллериллибите. Өлөөнө турук хайларыгар бар суруктары харыстаах тустаахпыт.